Para hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, dan khusus kepada pengantin, ada satu kisah yang disebutkan oleh Syekh Yusuf Khattab hafizahullah Ta'ala di dalam kitab beliau, menceritakan tentang Raja Kandah yang nama beliau adalah Al-Harith ibn Amr, ketika mana beliau berkahwin dengan anak perempuan kepada Auf ibn Muhallam Asy-Syaibani. Lalu ketika mana anak perempuan kepada Auf ibn Muhallam Asy-Syaibani akan dibawa untuk bertemu dengan suaminya Al-Harith, yaitu raja daripada Yaman pada ketika tersebut, maka si ibu kepada wanita tersebut berpesan kepada anaknya dengan beberapa perkara. Kata beliau, kalau kamu berpegang dengan 10 pesananku ini, maka kamu akan diberikan kecukupan oleh Allah, keuntungan dan kebahagiaan. Jadi ini nasihat saya, ulangkan semula seperti mana yang telah disebutkan oleh ibu kepada wanita yang menjadi isteri kepada Al-Harith ibni Amr. Maka saya ulang semula dan saya bacakan semula terjemahannya yang telah saya terjemahkan kepada pengantin perempuan sebelum saya menasihati pengantin lelaki. Dan nasihat ini sebenarnya bukan hanya khusus kepada pengantin, tetapi juga kepada kita semua, sama ada yang telah berkahwin atau yang akan berkahwin atau yang sedang berkahwin. Yang akan berkahwin, yang telah berkahwin, yang akan lagi berkahwin. Jadi ini nasihat saya kepada pengantin perempuan terlebih dahulu. Yang pertama, hendaklah kamu berteman dengan suamimu dengan qanaah, yaitu dengan merasa cukup dengan apa yang telah disiapkan. Yang kedua, berbaik pergaulan dengan suamimu, yakni mentaati perintahnya. Yang ketiga, mengambil berat dengan tempat pandangan suamimu, yaitu ketika mana suamimu memandang sesuatu yang diinginkan olehnya, ambil berat dengan perkara tersebut. Ketika mana suamimu memandang kesukaan kepada sesuatu, maka ambil perhatian dengan perkara tersebut. Contoh mudahnya, suamimu suka makan makanan yang tertentu. Ketika mana dilihat dia menyukai dan menyebutkan perkara tadi, jangan ditangguhkan. Segera mengambil pandangan tersebut dan melaksanakan apa yang diinginkan. Dan ini menambahkan kecintaan. Yang seterusnya, yang keempat, menjaga penghiduannya. Maksudnya, dijaga hidung suami kita daripada menghidu bau busuk dari tubuh kita. Sebaliknya, sentiasa berwangi-wangian. Hendaklah kamu memperindahkan diri dan juga bercelak indah untuk suami. Jangan di luar rumah kamu berbeza dengan di dalam rumahmu. Di luar rumah kamu bersiap seakan-akan kamu akan bertemu dengan seorang raja. Di dalam rumah, maka kamu seperti hamba sahaya yang tidak mempunyai persiapan yang rapi ketika berdepan dengan raja. Yang seterusnya, yang keenam, yang kelima, mengambil berat dengan waktu makan suami. Ini isteri kena ingat sungguh-sungguh. Ambil berat dengan waktu makan suami kita. Jangan dibiarkan dia yang minta lebih dahulu kepada kita dengan makanan. Yang keenam, memastikan tidur suami kita dengan tenang. Jangan dibiarkan dia tidur dalam keadaan yang tidak tenang. Yang seterusnya, yang ketujuh, menjaga rumahnya dan hartanya daripada dikhianati, dimasuki oleh orang yang tidak disukainya. Yang kedelapan, meraihkan serta menghormati ahli keluarga suami. Yakni tidak melakukan atau menyebutkan sesuatu yang buruk tentang keluarganya di depannya. Dan berusaha sebaik mungkin untuk tidak mengumpat dan menyebutkan perkara-perkara yang buruk berkenaan dengan suami dan keluarganya seumpama. Karena ini akan mencari hatinya dan akan mengurangkan kasihnya kepada isteri tersebut. Usahalah untuk jaga perkara ini. Dan yang kesembilan, menjaga rahsianya serta tidak mencari-cari kesalahannya. Kesilapan besar adalah ketika mana isteri dan suami mula mencari kesilapan dan kekurangan masing-masing. Yang ke-10, jangan mengingkari arahan suami.
Maka kalau 10 perkara ini dipegang olehmu, wahai isteri, bakal isteri dan seumpamanya, maka akan diberikan keuntungan dan kebahagiaan kepadamu insya-Allah taala. Dan ada beberapa lagi tambahan yang telah diberikan tambahan oleh ibu tersebut kepada anaknya sebelum diberangkatkan kepada suaminya. Yaitu yang pertama, 2 perkara yang jangan sekali-kali engkau lakukan, yaitu engkau bergembira ketika suamimu bersedih, dan engkau tidak memberikan perhatian ketika suamimu gembira. Maka 2 perkara ini jangan dilakukan. Kalau kamu gembira ketika dia bersedih, ini akan mencari kehormatannya terhadapmu dan mencari kemuliaanmu di hadapannya. Dan yang kedua, ketika mana dia gembira, berikan perhatian, berikan kegembiraan tersebut dan tunjukkan kegembiraan walau kita sedang bersedih. Yang seterusnya, yang kedua, semakin engkau memuliakan suamimu, maka suamimu akan memuliakanmu. Semakin engkau memperbaiki hubungan dengannya, maka dia akan memperbaiki hubungan dengannya, jika ia suami yang baik. Yang ketiga, semakin engkau bersetuju dan engkau tidak membangkang dan menyokong pandangannya, maka makin kekal pertemananmu dengannya. Dan yang keempat, ketahuilah bahawa kamu tidak akan sampai kepada apa yang kamu hajati dan inginkan, melainkan ketika mana kamu berusaha mendapatkan keredaan suami. Maka anak ini, perempuan ini melaksanakan apa yang telah diarahkan oleh ibunya, lalu mendapatkan kebahagiaan ketika dia bersama dengan Al-Harith ibn Amr, dan lahir daripada rahimnya 7 orang raja yang memimpin Yaman setelah itu. Ini barakah karena mengikuti arahan yang telah disampaikan oleh ibunya tersebut. Saya menyebutkan kembali sahaja apa yang telah dinasihati oleh ibunya tadi. Maka kalaulah pengantin perempuan melaksanakan sedemikian, insya-Allah Allah Ta'ala akan memberikan kebahagiaan kepada kalian berdua. Dan juga kepada suami isteri dan seluruh yang bercita-cita akan mendirikan rumah tangga insya-Allah. Yang kedua, pesanan saya kepada pihak lelaki. Yang pertama, bahagiakanlah istrimu seperti mana dia berusaha untuk membahagiakan kamu. Yang kedua, jangan bersikap takabur dengannya. Sikaplah rendah diri. Kata Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, kun ma'a zawjatik katif atau kama qala, jadikan dirimu dengan istrimu seperti kanak-kanak. Yakni sering bermanja dengannya. Anak wanita sikapnya demikian. Suami jangan di dalam rumah seperti singa. Nah, yang tidak boleh dibincang. Nah, suami di dalam rumah perlu seperti kanak-kanak. Seperti mana yang dipuji oleh salah seorang istri daripada 11 orang istri yang berbincang, menceritakan tentang suami mereka dalam hadis Ummu Zara. Kata dia, Zawji rihuhu rihu zarnab. Suamiku bauannya seperti zarnab, yaitu wangi. Suamiku ni wangi. Walinuhu atau wa massuhu massul arnab. Dan sentuhannya sentuhan arnab. Massuhu massul arnab. Massul arnab ni banyak makna, tapi saya sentuh yang sentuhan lembut lah. Tak mau sebut lebih dalam lagi tu. Tak perlu saya mahu. Jadi sentuhannya lembut. Maknanya kena bersikap lemah lembut dengan isteri, tidak bersikap takabur, dan ini diberi perhatian oleh sebahagian di kalangan perempuan. Dan kebanyakan wanita akan memandang pada suaminya tadi yang romantik. Dia tidak memandang pada sudut kekayaan semata-mata, tidak memandang pada sudut rupa paras semata-mata. Tetapi jika suaminya tadi seorang yang pandai mengambil hatinya, walau mukanya pecah seperti muka kuali pun, insya-Allah dia akan kasih kepada suaminya tadi. Kenapa? Tapi pengantin kita sengok. Tak apa, jangan bimbang. Pengantin sengok. Maka dia akan mengasihi suaminya tersebut. Jadi jangan bersikap takabur. Nah, yang ketiga, bukalah ruang perbincangan dengannya. Jangan kita meletakkan setiap pandangan tadi dengan apa yang kita inginkan. Malah sebaiknya untuk kita merasakan
keharmonian rumah tangga tersebut, duduklah berbincang dengannya. Apa sahaja pandangan. Seperti mana seorang suami diceritakan bahawa dia ingin membeli sesuatu, setiap kali ingin membeli sesuatu, maka dia akan berbincang dulu dengan suami istrinya. Maka istrinya merasa hati. Istrinya kata, wahai suamiku, kenapa perlu untuk minta selalu? Sedangkan teman-teman suamimu yang lain, semuanya, teman-teman kamu, tak ada seorang pun yang pernah minta izin dengan istrinya untuk beli apa-apa. Tapi kamu sebaliknya, sering meminta izin kepadaku untuk membeli. Maka kata suami tersebut, kerana duit di tanganmu, tak ada duit pada aku. Kamu yang pegang duit tadi. Sebab faham-faham. Maksudnya duit tadi dia tak pegang pun. Yang pegang bini dia. Jadi memang dia kena minta selalu lah. Beza dengan suami dia. Jadi moga-moga. Maksudnya di sini ada perbincangan dan tidak hanya dengan kuasa veto semata-mata. Tamam? Yang kelima, yang keempat, jangan sekali-kali menggunakan kekerasan. Baginda Rasulullah SAW tidak pernah mengangkat tangannya kepada istrinya dan juga khadamnya, melainkan ketika peperangan sahaja. Nabi tidak pernah memukul wajah seseorang pun, melainkan di dalam peperangan. Itu pun dalam peperangan yang dibunuh oleh Sayyidina Rasul SAW hanya seorang saja dalam sejarah. Dalam 27 peperangan Nabi, tidak ada seorang pun yang dibunuh oleh Nabi melainkan seorang saja. Itu pun orang yang paling jahat akhlaknya dan adabnya dengan Rasulullah SAW. Dan yang kelima, jangan berlebihan cemburu dengan istri. Begitu juga istri, jangan berlebihan cemburu dengan suami. Berbaik sangkalah dengannya. Dan suami menjaga akhlak, istri menjaga akhlaknya dengan baik. Kalau kita bekerja pada zaman sekarang ini, istri bekerja, suami bekerja. Kalau istrinya bekerja, maka hendaklah suami meletakkan kepercayaan kepada istrinya tersebut dan nasihatilah dengan nasihat yang baik. Istri, jagalah dirinya ketika mana di tempat kerja dan tidaklah berhubungan ataupun bergaul dengan mana-mana lelaki yang bukan ajnabinya, yakni yang bukan mahramnya, dengan pergaulan yang dilarang oleh syarak. Maka ambillah pandangan ini dan peganglah sungguh-sungguh, jangan berlebihan kerana ini akan merosakkan rumah tangga. Yang keenam, jangan dibawa urusan dan masalah dalam kerja kita di dalam rumah tangga kita. Tinggalkan di tempat kerja kita. Biarkan di luar pintu rumah kita. Masuklah dalam keadaan yang tersenyum dan memberikan kebaikan kepada isteri kita dan keluarga kita kelak. Karena ini yang akan mendapatkan kebahagiaan dalam rumah tangga tersebut. Yang ketujuh, yang terakhir, ingatlah pesan baginda Rasul SAW. Pesan yang sangat halus. Apa kata Nabi? Istausu bin nisa'i khairan. Aku telah mewasiatkan, laksanakanlah kebaikan kepada wanita. Istausu bin nisa'i khairan. Khairan dengan makna khairan katsira, dengan kebaikan yang banyak. Lakukan apa sahaja kebaikan kepada wanita istrimu, dan lakukan dan berikan kedudukan yang baik kepada istrimu. Karena agama Allah Subhanahu wa taala Islam, ketika datangnya agama Allah mengangkat golongan wanita ini pada kedudukan yang sepatutnya, tidak menjadikan mereka ini hamba kepada nafsu semata-mata, sebaliknya diletakkan mereka sebagai salah satu daripada komponen dalam masyarakat dalam pembinaan umat Nabi SAW. Yang seterusnya disebut dalam asar, kata sebahagian disebut dalam asar, ma akramahunna illa karim. Tidaklah yang memuliakan wanita itu melainkan orang itu mulia. Yang memuliakan wanita adalah orang yang mulia sahaja. Wa ma ahanahunna illa laimu. Dan tidaklah yang mempermainkan dan menghina wanita melainkan orang ini orang yang celaka. Maka saya berpesan kepada diri saya sendiri, karena saya juga adalah suami kepada isteri saya dan saya adalah ayah kepada anak-anak saya, berpesan kepada pihak pengantin lelaki dan pihak pengantin perempuan agar menjaga dan memegang nasihat ini dengan baik. Juga kepada seluruh yang mendengar, hadirin dan hadirat yang telah berkahwin, yang akan berkahwin, moga-moga mendengar nasihat ini dengan baik dan melaksanakan dengan baik. Yang terakhir sekali, ketika mana kita telah berkahwin, bermakna kita telah mempunyai beberapa keluarga. Keluarga di sebelah suami, keluarga di sebelah isteri. Kita bukan hanya berkahwin dengan isteri kita sahaja. Maka ambillah hati ke semua pihak tersebut. Itu perkahwinan ini adalah seperti suatu
kampung baru yang kita sedang pimpin. Maka di sana ada rakyat yang perlu kita jaga hati mereka. Maka orang yang bijaksana, dia tidak akan mementingkan dirinya sahaja. Sebaliknya dia akan mengambil hati semua yang berkait dengannya dan yang telah memberikan kebaikan kepada dirinya. Karena tanpa keluarga tersebut tidak akan ada isterinya. Dan tanpa dirinya tidak akan ada suami untuk isterinya. Maka jagalah nasihat ini dengan baik. Dan jagalah hubungan dengan keluarga kita dengan baik. Karena ini akan dimurahkan rezeki, diberikan kebaikan. Dan jangan bersikap sombong dengan keluarga mertua kita. Begitu juga isteri, jangan bersikap sombong dengan keluarga mertua kita. Karena ianya akan menerbitkan sifat yang tidak nyaman dan akhlak yang buruk tersebut akan menyebabkan berlakunya perpecahan. Tinggalkan akhlak buruk kita, mulakan dengan hidup baru, mulakan dengan suasana yang baru, dan karena ini adalah perkara yang akan mendapatkan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa setakat itu dulu, karena majlis yang sebegini tidak sepatutnya bercakap panjang, karena majlis ini majlis untuk meraihkan mempelai, dan saya hadir hanya sekadar untuk bergembira dengan hubungan ini dan juga kesatuan ini, dan moga-moga Allah Ta'ala memberikan kebahagiaan kepada mereka berdua dan juga memberi